Осам йондоҙҙарға, сөнки улар көтә. Йыр матур. Әйҙә әле был йырға интро эшләйбеҙ. Интро ул нимә ул? Ул инеш өлөш була. Хәҙер беҙ бер нимә уйлап сығарайыҡ. Әйҙә. Хәйерле сәғәттә, дуҫтарым! Ҡош юлы балалар проектының киләһе ҡатнашыусы менән танышырға саҡырам. Әгәр гитара һәм моң һеҙҙең юлдашлығыҙ икән, беҙҙең сәйәхәткә рәхим итегеҙ. Аҙна һайын яңы исемдәр асабыҙ. Мин Салауат Заманов булам, елдек бергәләп. Ҡош юлы балалар конкурсы Тамыр балалар телеканалы һәм Ҡош юлы хәрәкәте йәштәре менән берлектә үткәрелә. Быйыл бәйге 4-нсе тапҡыр ойошторола һәм ошо ваҡыт эсендә проектта Башҡортостаныбыҙҙың төрлө район ҡалаларынан рухлы, йырлы-моңло ҡыҙҙар-малайҙар ҡанат ҡаҡты. Быйыл иһә интернет селтәрендә үткән һайлап алыу турына 20-нән ашыу бала ғариза ебәрҙе. Әммә беренсе турға ни бары 10 ҡатнашыусы үтте. Улар барыһы ла үҙенә остаз табып финалға әҙерләнәсәк. Һеҙгә, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ, аҙна һайын беҙҙе ҡарап барырға ғына ҡала. Рухташ, моңдаш булайыҡ. Бөгөн мин һеҙҙе Әбйәлил районы Асҡар ауылы ҡыҙы Нәркәс Баймырҙина менән таныштырам. Уның ҡарауы Нәркәсте барығыҙ ҙа беләһегеҙҙер. Беҙҙең проектта 3-нсе тапҡыр ҡанат нығыта ҡыҙ. Иҫ киткес моңло тауышлы, илһамлы ҡатнашыусы ул. Үҙе йырҙар ижад итә һәм ошо йырҙары менән һәр тамашасының күңел ҡылын сиртә. Мин Баймырҙина Нәркәс Таһир ҡыҙы, Күлдәр иле Әбйәлилдән. Миңә 17 йәш. Әлеге ваҡытта Таһир Кусимов исемендәге гимназияла уҡыйым. 2017 йылда Йәйләү тигән ял үҙәгендә ял иткәндә миңә гитарала уйнарға өйрәттеләр. Гитарала уйнарға өйрәнергә булдым, сөнки мин 5 йәштән музыкаль мәктәпкә йөрөнөм һәм дә уны бөткәс мин яңы ҡоралда уйнарға өйрәнгем килгәйне. Минең үҙемдең гитарам бар, уны миңә инәйем менән апа бүләк итте. Хәҙер мин үҙемә яңы гитара алырға хыялланып йөрөйөм, шуның өсөн мин аҡса йыям. Ҡош юлы балалар проектында мин ҡатнашырға булдым, сөнки бындағы атмосфера миңә бик оҡшай, һәм дә был проектта мин үҙемә яңы дуҫтар табам, остаздар менән аралашам. Быға тиклем мин Рузилә апай менән һәм Ришат ағай менән эшләнем. Ришат ағай менән эшләгәндә мин үҙемә нығыраҡ ышана башланым, гитарала һәйбәтерәк уйнай башланым. Рузилә апай менән эшләгәндә мин үҙемдең вокал яҡтарынан көсләп эшләй башланым. Үткән йылдағы ҡатнашыусылар менән мин һаман да аралашам. Улар бик шәп кешеләр, миңә улар менән бик оҡшай. Ҡош юлы балалар проекты беҙҙе ысынлап та берләштерҙе. Ғөмүмән, мин үҙемдең йырҙарымды башҡарырға яратам. Сөнки үҙемдең йырҙарымда мин булған хис-тойғоларымды һалам. Быйылғы ҡатнашыусыларҙы мин әлегә бөтәһен дә ишетмәнем, әммә ләкин улар бик көслө ҡатнашыусылар тип уйлайым һәм уларға уңыштар теләйем. Ынтылам һинең яҡҡа, алыҫтарға. Ауыр юлдар, оҙон ваҡыт, көтә алда мине бәхет. Үҙем беләм, ниндәй яҙмыш көтә мине алда. Ынтылам һаман шунда. Нәркәс матур-матур итеп йырлай. Миңә мин ғәжәп булдым уны беренсе турҙа күргәс. Уф. Ул эмоциональ, шул тиклем эмоциональ йырлай. Нимә тураһында йырлай белә, ул һиҙелә, күренә. Һәм мин бик шатмын, ул үҙе ижад итә йырҙарҙы һәм әлбиттә ул бик мөһим. Барам. Осҡон кеүек осамын мин, ҡояш кеүек балҡыйым мин. Хыял барып еттем һиңә, һин хәҙер миндә. Хыял һин минең ҡулымда. Быйыл да Нәркәс остаздарҙы хайран ҡалдырҙы. Бына була бит моңло кешеләр. Мин хатта көнләшеп тә ҡуям, әммә Нәркәс менән аралаша алыуыма шатланып бөтә алмайым. Тормош фәлсәфәһе лә тәрән ҡыҙҙың. Проектҡа килгәндә инде быйыл ул Тимур ағай Юсуповтың ҡанаты аҫтында. Ике ижадсы дәррәү финалға әҙерлеген башланы. Нәркәс, сәләм. Сәләм. Хәлдәр? Һәйбәт, үҙегеҙ нисек? Һәйбәт. Шунан нимә менән килдең? Мин үҙем яҙған йыр алып килдем. Әлегә уның исеме юҡ, ләкин берәй ҡасан килеп сығыр тип ышанам. Әйҙә, тыңлап ҡарайыҡ. Һин ҡара минең күҙҙәремә, табырһың яуап шунда. Кем һин миңә булаһың, булаһың. Һин ҡоштар һанап ултырма, барыһы ла оса күккә, бейеккә. Мин Нәркәсте һайланым, сөнки теге йылда мин остаз булманым бит, һәм ул минән Тимур ағай, һин нишләп остаз булманың, шулай итеп әйтте, һәм был иҫемдә ҡалды ул. Һәм был беренсенән, ә икенсенән ул беренсе турҙа йырлағанда ул шундай итеп эмоциональ, һәм ул шул тиклем үҫте беренсе проектҡа ҡарағанда, һәм мин уйланым, мотлаҡ үҙенең командана уны алырмын тип уйланым. Болоттар араһында һинең менән бергә осам йондоҙҙарға, сөнки улар көтә. Йыр матур. Әйҙә әле был йырға интро эшләйбеҙ. Интро ул нимә ул? Ул инеш өлөш була. Хәҙер беҙ бер нимә уйлап сығарайыҡ. Әйҙә. Бына ошолайыраҡ оҡшаймы? Эйе. Әйҙә әле һин беренсе аккордты ҡуй. Һәм бишенсе, дүртенсе, өсөнсө һәм икенсе ҡылдарын бергәләп тарт. Тимур ағайға мин эләккәс, мин бик шатландым, ҡыуандым, сөнки мин теге юлдан алып уның командаһына эләгергә хыялланғайным. Мин бик ҡанатландым, яңы йырҙар яҙа башланым, сөнки Тимур ағай менән эшләү ул бик оло ҡыуаныс. Эйе, килеп сыға. Әйҙә, тағы ла куплет һәм ҡушымта араһында проигрышты эшләйбеҙ. Саҡ ҡына икенсе аккордтар менән. Хәҙер күрһәтәм нисек. Айым бар ине аккорд. Һин өсөнсө ҡылды, уны теймәйбеҙ, эйе. Һәм шулай итеп уйнайыҡ. Дөрөҫ. Шунан F аккорд. Эйе, һин бары ҡуймайың, ә Алтынсы ҡылды ғына уйнайым. Әйе. Ә нисек? Ҡара, шулай һәм шулай. Икенсерәк. Һәм до аккордты икенсе ҡылды уйнамайым. Тимур ағай бик үҙенсәлекле остаз, һәм дә ул үҙенең группаһы бар, уның группаһы Дан тип атала, һәм дә мин уны тыңлайым, унда бик матур йырҙар башҡарыла, һәм дә мин уның ижадына ғашиҡ. Ғөмүмән әйткәндә, бар гитаристар бер-береһенә оҡшаған тип уйлайым, сөнки улар бер музыка ҡоралда уйнайҙар. Тимур ағай менән уртаҡ яҡтарыбыҙ бар тип уйлайым. Хәҙер йырҙы ҡушып уйна. Болоттар араһында. Был йырҙы мин үҙем яҙҙым. Бөтә булған хис-тойғоларымды унда һалдым, һәм дә был йыр миңә үҙемә бик күңелемә ята. Шуның өсөн мин был йырҙы башҡарға булдым. Сөнки улар көтә. Нисек, оҡшаймы? Бик матур. Ярай. Әгәр шулай итеп уйнаһаң, шул септаккорд менән музыка сығыуыраҡ, байыраҡ килеп сыға, һәм үҙең яҙған йырҙарҙа ҡулланып ал. Рәхмәт һеҙҙең кәңәштәр өсөн. Һеҙҙең эшегеҙ менән был йыр икенселәй ишетелә башланы, һәм дә был йырҙы кешеләр тыңлаһа, уларға бик оҡшар тип уйлайым. Һәм дә финалда беҙ был йыр менән үтерер тип уйлайым. Әйҙә. Быйылғы йыл минең өсөн өсөнсө финал буласаҡ, һәм дә бөтә финалдар кеүек ул бик текә булыр тип ышанам. Әммә мин гитара алмай торам, сөнки кем белә финалда нимә булыр икәнен. Нәркәстең ижад иткән йыры тәнде зымбырлата. 17 йәшлек ҡыҙҙың күңелендә бындай моң, бындай һүҙҙәр ҡайҙан киләлер? Рәхмәт һиңә, Нәркәс. Финалдағы сығышыңды көтөп ҡалабыҙ. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, быға тиклем Нәркәс Баймырҙина иң сәмле һәм иң тырыш ҡатнашыусы номинацияларында еңгәйне. Кем белә, бәлки быйыл еңеүсе исеме һиңә эләгер. Әйткәндәй, гран-при хужаһына бүләккә текә гитара. Былары барыһы ла алда. Әлегә хушлашырға ваҡыт. Ҡош юлы балалар, бергәләп ҡанат ҡағайыҡ, бергә осайыҡ.